kipas. Selamat datang di Planet Karir. Hoi. Hai. Selamat datang kembali. Masih ada banyak pekerjaan yang bisa kamu rasakan. Kemana kita akan pergi pada petualangan berikutnya, Kapten Muda Pemberani? Dermaga. Pilih perahu untuk petualanganmu. Kapal pesiar. Kamu bisa menghiasinya. Kiki, tolong bantu aku mengirimkan surat-surat ini kepada Santa. Tidak masalah. Hati-hati di jalan. Kita sudah hampir sampai. Let's go. Bisakah kamu menolongku? Wah, gara-gara perahumu ikannya kabur semua ya. Gimana kalau aku bantu kamu menangkap ikannya? Beneran, terima kasih. Hoi. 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 Yeay! Yeay! Kamu nelayan yang sangat handal. Ini untukmu. Ini ikanmu. Wow, ikannya besar sekali ya. Ini hadiahku nih. Selamat jalan. Ayo, mari kita lanjutkan perjalanan kita. Kiki, Ayo, bisakah mari kita kamu lanjutkan membantu perjalanan aku? kita. Ada apa, Kudanil? Perahuku rusak nih. Bisakah kamu mengirimkan pisang ini kepada Alan? Kamu bisa mengandalkanku. Selamat berlayar. Kita sudah hampir sampai. Let's go. Tak ada yang bisa menghentikan kita. Hai Alan, pisang ini dari si Kudanil. Terima kasih atas kiriman pisangnya. Ini hadiahmu. Sampai jumpa. Hati-hati di jalan ya. Aku harus mengirimkannya sebelum gelap. Bisakah kamu Aku menolongku? harus mengirimkannya sebelum gelap. Ada apa, Sally? Aku tersesat. Kamu bisa anterin aku tidak? Tidak masalah. Ayo naik. Kita sudah hampir sampai. Let's go. Badai akan datang. Awas.
Kamu jago sekali. Ini hadiah betul. Kita sudah hampir sampai. Ayolah. Rudolf, ada apa? Kamu perlu bantuankah? Aku jatuhin barang-barangku nih. Bisakah kamu mengambilkannya untukku? Kamu bisa mengandalkanku. Aku sudah ambil kado-kadonya. Terima kasih sudah mengambilkan barang-barangku. Terimalah ini. Aku sudah sampai di rumah. Terima kasih sudah diantarkan. Sama-sama. Terimalah ini. Sampai jumpa. Hati-hati di jalan ya. Tak ada yang bisa menghentikan kita. Kita sudah hampir sampai. Tolong! Jangan khawatir, aku akan menyelamatkan kamu semua. Tolong! Terima kasih. Terima kasih. Tolong! Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih banyak. Terimalah ini. Haha, hai Kiki. Hai Santa, surat-surat ini untukmu. Hahaha, terima kasih atas kiriman surat-suratnya ya. Sama-sama. Tolong terimalah ini. Haha, aku akan mengirimkan semua mainan-mainan ini.